السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما وعدتكم في الفيديو السابق غادي ندير لكم لي كور ديال الموديول ديال السنة الأولى الجامعة. وأول كور غنبداو به إن شاء الله هو الكور ديال لاناليز ديال بروميير سيمستر اللي غتقراو فيها ان شاء الله في الشابيتر الاول لي نومبر ريال، في الشابيتر الثاني لي سويت نيميريك، في الشابيتر الثالث لي فونكسيون ريال دون فاريابل ريال، في الشابيتر الرابع لي فونكسيون ديريفابل. نبداو ان شاء الله على بركة الله بالشابيتر الاول اللي هو لي نومبر ريال. اولا غنديرو ان بتي رابيل بالنسبه لداكشي اللي يعني اللي درتيو في الباك، وغنبداو بلي زونسومبل. اول حاجه ان انسومبل لي زونسومبل يوزوال دي نومبر. اول انسومبل كان هو لونسومبل دي زونتيي ناتوريل بوزيتيف اللي فيه لي نومبر 0 1 2 جوسكا ان جوسكا لانفيني. وكاين من بعد ملي ما يعني الناس احتاجوا لي نون ريلاتيف، مثلا احتاجوا الناقص، داروا لونسومبل زد اللي هو لونسومبل دي نومبر ريلاتيف كتكون من موان 1 موان 2 موان 3 ايتترا 0 1 2 3 ايتترا. دونك فيه لي نومبر فيه ان وزائد ان كاين لي نومبر اللي هما ريلاتيف. كاين لونسومبل كو من بعد ما لقيناش لي نومبر الكسور. داكشي علاش بغينا نديفيزيو مثلا كالك شوز بحال خبزه نقسموها على 8، ما غاديش نقدو نديرو هاد العمليه في هاد لوبيراسيون في لونسومبل زد ولا حتى في لونسومبل ان. دونك جابوا العلماء واحد لونسومبل هي كو لونسومبل دي نومبر راسيونيل. لي نومبر راسيونيل كيتكون من 1 sur 2 0 1 moins 1 sur 2 moins 1. Donc il y a les nombres relatifs, il y a aussi dans l'ensemble des nombres rationnels les nombres relatifs et l'ensemble des entiers naturels. وهنا غناخدو l'ensemble n واللي غادي تانغلوبيها l'ensemble z والانسومبل كو اللي غتجمع لي زونسومبل n و z وكاع لي زونسومبل les nombres qui peuvent être divisés. ومن بعد جات l'ensemble des nombres réels اللي كتضم كاع لي زونسومبل كلهم n z et q et r. Donc on a n appartient à z, z appartient à q, q appartient à r et r moins q. Si on diminue, si on tranche q, cet ensemble de q, de r, on va y avoir les nombres qui sont irrationnels, c'est-à-dire les nombres qui ne peuvent pas être divisés, indivisibles. Et si on met une croix, par exemple, si on dit n étoiles, c'est-à-dire n, on va supprimer de n l'ensemble, l'élément 0, c'est-à-dire il ne contient pas 0. La même chose pour z, z étoile égale à z moins 0, q étoile égale à q moins 0, r étoile égale à r moins 0. Passons maintenant à l'axiome des nombres réels. Les nombres réels, par exemple, si on a x et y qui appartiennent à r au carré, donc x peut être additionné à y. Quel que soit x et y appartiennent à r au carré, et cette addition appartient toujours à r. Si
encore une fois, si les nombres x, y appartiennent à R au carré, x fois y appartient, multiplié par y, appartient à R. Donc, si on a si x et y, donc l'addition est une équation usuelle et interne dans R. Quel que soit x et y appartiennent à R, x plus y égale à y plus x. Et donc, x plus y égale à y plus x. Par exemple, il a dit هاد المونيكا وهاد نونوس هذا هنا محطوط زدنا عليه هاد ميكي ماوس ميني ماوس يقدر هذا يتبادل البلاصه دونك لا ميم شوز الا كان عندنا ميني ماوس ومونيكا بحال الا كان عندنا مونيكا وميني ماوس دونك لو ميم ريزولطا. وكذلك هو مثال إلا خدينا دونك في لا مولتيبليكاسيون إلا كان لا مولتيبليكاسيون x fois y égale à y fois x. L'addition et la multiplication sont associatives. Par exemple, si on prend x plus y plus z, en parenthèse y plus z, est égal à x plus y en parenthèse plus z. Et encore la multiplication, la même chose. Si on fait la multiplication de x, y fois z égale à x fois y en parenthèse fois z. Donc la multiplication, donc on dit que l'addition et la multiplication sont associatives. جميعي. ou là, فاش كانت x plus y كتساوي y plus x. Le cas ديال مونيكا والميني ماوس هنا كيكون c'est un corps commutatif. On dit que R est un corps commutatif يعني تبادلي. Passons maintenant à les éléments neutres. Il y a 1. C'est un élément neutre. La multiplication de x, quel que soit x appartenant à R, x fois 1 égale à